Les quiero presentar nuestro trabajo denominado Más allá del tiempo, el papel de la cronobiología en la modulación del bruxismo durante el sueño y la vigilia, realizado en colaboración de la Universidad de Valencia y la Universidad de Chile. El bruxismo se puede presentar tanto en sueño como vigilia, y el cronotipo se ha definido a lo largo de la historia por diversos autores, pero más que la inclinación natural de un individuo o la preferencia por mostrar mayor actividad durante el día, en un periodo del día, en correlación con los ritmos circadianos de sueño y vigilia, el cronotipo sabe actualmente que es un constructo multidimensional determinado por factores genéticos, individuales, medioambientales y también sociales. Por ejemplo, la exposición a la luz artificial o a la luz natural. La hipótesis de un tiempo interno para el bruxismo sugiere la posibilidad de que personas con diferentes cronotipos puedan experimentar variaciones en la intensidad o frecuencia del bruxismo. Nuestro objetivo fue entonces examinar la relación entre cronotipo y bruxismo, aumentando el conocimiento sobre las vías y mecanismos que subyacen al bruxismo. Se realizó una búsqueda en base de datos electrónicos con estos términos de búsqueda, y para evaluar la calidad de los estudios se utilizó la guía Prisma, asegurando la reproducibilidad del proceso. Comenzamos con 64 artículos y, aplicando los criterios de exclusión e inclusión, quedamos con 26 artículos donde predominaban los artículos transversales, perdón, los estudios transversales, y no encontramos ningún estudio longitudinal. Durante la discusión podemos decir que la mayoría de los estudios fueron realizados en estudiantes de odontología de estos países, y que faltaban métodos estandarizados para definir lo que era bruxismo tanto de sueño como de vigilia, y algunos estudios no encontraron asociación, y los que encontraban asociaciones se van por dos aristas. Uno, que los cronotipos matutinos tendrían un factor protector frente al bruxismo de sueño, y que los cronotipos vespertinos tendrían una mayor asociación a bruxismo de vigilia. Nosotros sugerimos que el bruxismo podría ocurrir en periodos de desajuste circadiano más que asociarse a un fenotipo en específico. ¿Por qué? ¿Por qué en estudiantes de odontología principalmente? Porque estos estudiantes, debido a la alta carga académica que tienen, están más propensos a sufrir un fenómeno denominado jet lag social. ¿Por qué? Porque las grandes demandas que tienen, tanto laborales, académicas, deportivas, familiares, también de sociabilización, de fiesta, etcétera, hacen que duerman periodos de tiempo que no son indicados en cuanto a horas y también en cuanto a horarios. Entonces, estos estudiantes en general se están despertando a una hora donde su sueño fisiológico no ha terminado de acuerdo a su ritmo circadiano. Entonces se produce un desajuste entre los ritmos biológicos internos y los ritmos biológicos externos. Y por ende, nuestra conclusión es la necesidad de considerar los genotipos en la evaluación y manejo individualizado de bruxismo, incluyendo la cronobiología de la práctica ontológica.